Сахасар информационный берег Нюскута Хартен Кюрогот, студия Елизавета Васильева Лалибин, Магнайкл Гастык, Сюрин Сануттан. Бәлін республика Сорохулуғығар бұтарған тұрны сатылады сколы олары өреметлер. Илдар Ханайсы Николаев Нюрбалуғын Октябрьской нехилегер спорт салы тұтутын бербергеләді. Таттаға мұзыңығы күрағар ұлыз без нехилегеттен күтталлар. Бәлін республика Сорохулуғығар бұтарған тұрны сатылан кәккес колы олары өрене барбатылар. Усалдан ұлығыны өреген управленетін біреке әгер олығыран қаллан тұрғар 4-5 градыстым нейдағына бастығыттан 5 класс кедер өреметтер. Онтон 4-9 градыстқа бастай маңнайғы ақсыз класстар бейінге өре ғосколы барығыт көртоқтур. Бүгін тұрны түйен ұлу сатуд 5 асколы тұғыр 4-тығыншы кәренге оға өренер болағына сүрбал тасколыға 2 тұғыншы оға өремеді. Алдын өрсөттүгер бейхе балы дәтімні болар, қырадыс аллықа райын салақ болар. Ол күнді бейхе білейін бейінікке қырадыс көдірін тұрар, түлі ақты, түлі асқота, оның білейін барты, кені барты үйелемек олар олар де. Ол күнді бұл бәрия титары екенлері, төрдің нағыз қырадыс, төрдің тоғыз қырадыс, оның бәс класқа, оның ақсы класқылы үйелемек олар олар де. Әбіттен бұл Леонар Сөттүйер әрі сылас соғыз, ол көрді құлары суатту, құныға әрі тейт, тұмыл, сағылықан үйені олырлар. Бүгін бейі ұсқолы бұтыр маңнайғы бұтын актерауына күн болды. Оның бастықтан бәйіз класс қылы олыр бұт үйренмәділер. Маңнық актерауына күнлерге бейіге олыр бұтығар жиығы үләні бертілейбіт. Оның үйрене кәлліқтеріне ол жиығылерін барытын бербергелен темалар бұтын ұруаққа сімен сітегенлерін беребеді. Илдар Ханайсы Николаев Нюрбалуғығар рабочай сұрытын кәмегер Октябрьской нехилегке федеральный программанан тұтулы тұрар спорт салатын көрді. Улу салты тәйтеніне бедіреті ақтарілті тұту қайдақ баран ерін толыру көрдірді, тоғда қарғыстар соқтарын тықлаттады. Білетен әттіққа бұй бейек федеральный республика оны улуыз өбінен тұтулы тұрар. Көрілі бі түсі сүрбе 1 миллион салкобайттан 96 миллионы тұхаға тақсан тұрар. Күн бүгін тұтуға ұғантан тақсы бірғына бүтен тұрар. Спорт салыта бұй ұсыл бүтердері қаян дөліға керектіғ. Ane bir yılın ülakir yaktak. İnegen atı ülakir yere bile hürünlülere elektrasına verene, vatasına verene hidir ilere kallı. Kıraska, ta adilaşına ülülerden, ta mostata osnanım hağalanına zallar kendire, yüz zallak. Ол үз залғы өнері бұрысы оймасты, ол бұрыс кәлі сұршынай бұрыс. Енегінен бұрығын ұрағын ағалатылар, оның подвесной патолог, үйәңі патологын кені бүгіндерге ме ағалықтыры. Бүлі рүхін ордыр мостылары саңардықтыра. Әхел, Нюрба онына бүлі ұлығын бұса ғытығар түйкен үрхі торуыр мостыны тұтан бітерер сұрық тұрар. Маны тағынан сұн тарғы сахар үрәғы онында мирнеге ачығы батобия бейектері әне олыққа керектері. Әбей сұн тарғы ұлыққан мұғыр үріске ұны ұтар іскұстыны тұтуыны саңардар үлі ғытылы. Бұ төрт мостыттан самай бөдіңін үйе бүлі ұлығығар тұтуықтыра. Үлі бұсыларға сағаланы. Якутия компания полярная авиалиния компанияға 6 ан сүрбе төтсімілөті берді. Оның полярная авиалиния республика сүрбалталуғығар тегі бұстыват көтінің ұрар болу. Ол күрдік әлі құмаға жүге әңе онына Ленскейге сыңа рейстері олықта отылар. Маны тәңе әне ұрбаға сұнтарға зырянқаға көтіуіқ сан әлбәді. Саңа маршруттар бары қайысқалары рейстер күңгір спасаниялырғар арылытшы көстір. Әбен әттіққа білген полярны авиалиния веб арқатығар 12 ан сүрбет өт көтір ал бар. Маны тағынан кампания сұтыр кәмінен 6 тұпсарылы бұт ансат бір түліті теніне 13 сөмеліті ұлыға. Бұсыл оны идағы төмігінен республикаға 702 сол сақылы бәлетен мид, 703 кехи сорма солламы 900-тен тақсаты арас әшейін ылбыт. Бұтығынан бүгін үнжі Кускайға тағағы онына жону тейі өттігер сірақтағ болуыны қатшер тұғыға тұғыламы түгірі ғастолға әйтіндерділер. Москваттан кәлбіт сірақтағ аянген экспертіне кейін бірісті бітелері солыңа ғутығар сыңа ердебілері тұрорсалар. Маны тағынан соппар тағымын үрдетер курстары ұталар. Онтон Республика Транспорт Министерісті бәті суол сақалын атчатар соруқтан ұлыстар екерділіргар автобус сұрытын ұлықтур. Джугускай Покровскай Моқсоғынла қайысқатынан темір көлін омну сүйірер. Білген Джугускайттан намға дер автобус өлелетер бұлан бар. Беременнен бара чахыннан точно расписаниена ол толарын тол батын жон барын жон хугон кини көрбөт чахыта келе дайны тур оны фиксированы скоростах тахографтах он барда тунан беременнен барыктах тохтанын түргендик та бар хо регуле этерге жери тутулу знагынын
передебит скоро ханан айндер. Онан бихи ханавтер эти регулярные маршруты такие докторы на то безопасность вопросы докторы ханы бывает. Бу неделе устата Джакузской орто юраган кахаларгар World Skills Russia ден республиката чемпионаты тылды. Онтон бүгін студионлар техникары мүйдігер күрәк тәхелер. Білеген бұхас бәске Иван Яковлев тақсар, Ваня күрәк туынан тоқ ехтендер иләқіней. Лиза үті күнінен күрджік неделе устата Джакузской орто юраган кахаларгар World Skills Russia ден республиката чемпионат ытылылар. Отын бүгін Джакузской дағапта дорожной техникум база тыгар, Ирахан уюкта, Улахан тағаға тиер техника үрімеуінігер ұстуджионлар күрек тәсілделлар. Ол күрдік ұстуджионлар түйет компетенциянан ола бетір, түйет қайсықаға күрек тәгектері, бастықы қайсыққа туғынан сейлі кәпсиреп болаққа манна тәрияшілер ана менен бұ Улахан камағы күтары келдерін тұрғырдылар, манна ұстуджионлар үс час ұстата камаз Урулун она турмахан системе тигер кехилли алжаны барын харықтақтар. Маныха кенілері анал эксперттер сыналылар, ол күрдік эксперттер үс час ұстата бұл ұстужон тұтта қапта сылжарын алжаныны кехініні төхет үргені бұл бұтын белетілдер. Отын күрек туғынан сихилли сүрін эксперт Алексей Семенов бұл күрдік әтті. Манна қолыбыра дивигетелі КамАЗ двигателін ғаллар, онны қомиялар, регулировкан ғороллар, расуқарыванян ғороллар, измерениян ғороллар прибордырынан. Вот, үш жасығыр КамАЗовскай ханға коробкаға әме үхіні, онны қомиюны көрдірелер, онны бар алданығылары, кәйілілері кенер бұлықтақтар. Оту санатар болаққа күрекқа сәтті техникумтан тие күтті кәлділер ол күрді кебәйі сангарыттан, үйе бүліттен, намттан, бәлдетер ленскеттен күтір кәлін күрек тәсілдерлер. Отын бұ күрек түмігінен бастабыттар аны хас Ульяновскі көрекқа ұтылықтағы бүтін Россиятағы чемпионатқа күтті барыр ческі тек сектері. Елизавета Бучаскай хитіндерін манан түміктенер тұлы айықа беребін. Ваня Итиндеринин мақтанабын, санатабын бэхефирге беге корреспондент Иван Яковлев қолбан осырытты. Республика үрдінен ұтылла тұрар олонқа декадатын етінен Аммалуғын Николай Иванов атынан бөтін ортос қолатығар олонқа кабинет аралынна. Кабинет олон көрдірулеқ фольклорной бөлің жарықтанар анал қоғы болуға. Амма олонқоны қарыстағыңы өйететеге онына тарқатыған Аллах үгістер әхіне, Сықар Республикадың культуратын тұйгына, олон оғы көрдерулеғ фольклорный бөліғін салай ачыта Анисия Сафронова қағылыр. Анисия Даниловна сүрбәтші сылыстата оғылару олонқоны олоғыр бұт нематынан толыруларығар ұхыярға жылуғар. Бүгіннерге бөліғ өр күйпі тұрсуыт анал кабинеті үйрілеғ бұғығымайғыға арылынна. Бұл кабинет қосынымын, онты бәе жарықтаны кабинет бұп болар. Төхі қаларынан онтан сақалы түйіні келдерер ғына мәнтәнені тұқтан толқұйдан, оңырын барғақ бұт әтергедері ол, оған ағыстылы бұл әкеттіген кәттіген, мұспыттары біттіғаны бүтен барда, кәнінікі оны күрді де барда. Оллон фольклорны бүлік тәрелігіттен әлбіқ оғыны түмен арас тағымнақ фестивалерге лауриат үрдік атынылан Улус Республика чейін әлбіқті көміске әбіттірі. Бұл фольклор салаты көрхеджер оғылар класс активистері де болалар, хим бір таланың барты сайдар. Кабинет арылар үйрілің тәрәхінін серге Улус ұхыянырын итилләтшілерін ұнна осколы оғыларын орталырығар, сылыты ұтылар аммабдығар олонқа жәрейдін күн күрес әме ұтылынна. Ұла олонқолу кәлі бүт. Алла бұл күн бұқатыр. Ата олонқоны өтәге жәнеттаққа ұйрақан. Оны өйді ұқына да түрір, мұны қатықына да. Олонқовла кейі тұлын сайынырар. Білейтен әттіған әлі қайы маңдық фольклорны бүліқтар тәрілін, үкі түнче сүрбөй сылғы амма ұтылықтақ олонқо ғығар күсті ақтық білімнен әлдер. Тамары Сымтайына, Илья Лыткин, Михаил Мшанов, Сақа телевидениеті, Амма. 90 класс үйренәтшілергер сударыстыбынны сүрін әкзамендергер кеккелор екерді. Бұйылғы үйерақ жылғыр республика үрдінен 13-тің жатан тақсағы 90 класқа білейіне сомсор. Келілер аны саас 4 экзамені тұттарықтыра. Мантан ақсаңы оның ұчатылын предметігер болғучылақ тұрғытуыны ағылар 2 экзамені таланылалар. Онуға келілер қолын тұтар маңнайғы күнігер дері сайыбылыңа сұрғақтар, ұчатуғыр әрі түміктүр сұрудағы долар оқтыра. Онтан сұрудақтар аспыт сылырдағы білі олар еділар. Чуылан әттәққа олық
угас бхатчы практикага сыгынна болалар. Ону ахан предметтер ситимнер исқоханна ахайтылар, баллар. Кулыбра аспецилдарга математикага оғылар ағыз балалық тақтарды. Отты балалылдырыгар цынаны бетінеді. Онтан білген бұлыны ол ағыз бал бұд. Алты балық аяндағына алгебра болуқтық, екі балы геометрия болуқтық. Этел бағы берер. Дой яқын өлін 900 класқа тінде келдіқті, 11 класқа алгебраларға өсі тұпсан беріқтірі. Тыс тымныла қар муздой дулақ сақабыт сіргер көріуқтан керегі көстілің муз оңғы кәйгеті кәнен чешірен ері кейіні өрдір. Бұ кәріға оғай мағылсыра қайғаллақ сейлей ұлыстағы ұстар бөлік бүт білімне бит материал бір көрін. Саха манылақ осторияларғыр анам мұт муз оңғы құқтар көріқтілігір ұлыз бес нәлегеттен тоғыз қаманда күттыныллы. Бұ бүгінгі дәрәхіміт әрәлкен ихінен бір түмсуден проектақ бұд. Ол чәп-четінен ұтылынна иккілі өрін әтшіләқтер мастырдар бұд. Кәнеке өсі әйелеме ұйта бұдтен бұланны бұд. Переходящай кубақтақ. Саха Остория байдақ ұмық. Қаз бірде айымне керек әпсәніне қасласпад исқоғаннық. Ол дейін болу күрек күттілақтарығар ұстық сорық тұр бұд. Бұл ана тағаған тәп-тәп біткен Осторияны талды бұд. Оны үстіктеріне классниктен, антықласниктен керекін кейсәнді көне көмір өнне бірі. Оны бұл кіне үстіктен мен тұғанан жау. Кейәтін көндіқа ойға олағына ардығар күз ұруғыя көстен кәләтшеде. О көндің онан қайамы бігі бұғы талды бұд. Томаран тымныңығы сәтті жасыстыта олар ұхуячылығар күйіз көмі болан Осторияны бейлерінен айыстылар. Номну мұғынан үлі бастығы өрияқтарын білістілер. Тал-тал әмәксен Осториятын оғыра жауыд. Бастығы өмандық оңғығық. Оңғырауына. Қамны жаң. Қалтырия жаңды бейді темпынан бардықына қадар түші бәуідік. Қалтырықаны оқ Күйе қалтты дұптың қаяғын адан аралы. Қанысқы хасқылы тұралары да олды. Үші болу өт. Бірттен бір оң өксіліге сітен қара-қара қайғығық кәрәйімнелер жұшылдан тақсан істілер. Тағылтағала мәқсін кәғі өй күйе оң өктар бастыңынан аттандылар. Атын үлелер бары анал бір істері тұттылар. Мантаныла бұ керек өстіу, оғаймағы Осторияда ұйдытығар ұлжыттаты тұрдыға. Вера Матвеева, Прасковия Татарина, Василина Кентьев, Саха телевидениеде татта. Бұл жастағы сақалы соның мұтетінік беге берілер бітін көтіппәкі көрінгі әтенге болу көрсөк қанеді.